Ou te faatalofa atu i lau faafofogaaga i lenei taeao, malo le soifua manuia alo maia o Tala Fou o lau Radio Samoa. Tomua atu i tala o le taeao. E na te le i iloaina o lona tinā lava lea na ia tatuiina, ma ona o aafiaga o lona mafaufau, ua faasaoloto ai e le Faamasinoga e leai se faasalaga. O le iuga lea o le tula'i o Matamua Leatioo, 50 tausaga i luga o le Faamasinoga Maualuga, i le vaiaso talu ai i moliaga o le fasioti tagata e tusa ma lona toe fasiotia o lona tinā, Great Grandmother Maria Brown, i Onehaga i Aukilani. O le aso 6 Iuni o le tausaga talu ai na maua ai le tino maliu o le tinā i lona fale, ma o le aso foi lea o lona aso fanau. Mai le faaiuga a le Faamasinoga, o Matamua Leatioo, o ia lea na mafua ai ona maliu lona tinā. Peitai e le o mafai ona faia i ai ni faasalaga faasolitulafono, fua i le tulaga na i ai lona mafaufau i le taimi na tupu ai. I ripoti o le aso 4 o Iuni, lea na fasiotia ai le tinā iā Brown, na vaaia ai Leatioo i Queen Street o lo o taumafai e faia ni afi mulimuli ai, auina atu i le nofoaga o lo o nonofo ai tagata e faaletonu mafaufau. O Leatioo ua tele tausaga o nofo solo i fale faapitoa mo tagata e i ai aafiaga o le mafaufau, a o le po o le aso 3 o Iuni, o lea sa moe i le fale o lona tinā ma e ripoti e le staff e toe lava foi o le tinā iā Brown le tagata o lona au aiga i lea taimi, o lo o ia fafaga ma ofo atu le fale e sau e nofo ai. I molimau a se tasi o atalii o le tinā iā Brown, o se tinā e loto alofa, ma e toaono lana whanau, 22 whanau o lana whanau ma great grandchildren e toalua. O lea ua afa le tausaga o faatali pea tagata Aukilani na faaleagaina fale e le afā o Gabrielle. Silia ma le 100 aiga na aveesea mai Muriwai ona ua faaleagaina fale ma i la latou feiloaiga i le Aso Toonai faatoa uma atu, ua fai mai ai e le o i ai lava ma se suiga tele ma ua moomia ai se tali mautū. O le toatele o aiga nei o lo o faatali pea i faaiuga o suesuega o lo o faia e iloa ai pe mafai pea ona toe nonofo i fale ua faaleagaina pe a o ese loa. Ae mai le Auckland Council, e le o mafai ona mautinoa le tali o lea fesili ona o lea lava e faia suesuega ma e le faigofie. Ae mai aiga Muriwai, ua le iloa le sao, o lea foi na fai mai e faamaea iloiloga o le buy out po o le faiga o le a faatau ese ai e le Malo fale ua faaleagaina i le faaiuga o Iuni, a o lea ua afa Aukuso e leai se tala. O Hawke's Bay ma Muriwai, lea na tigaina i le afā ma e foliga mai, o Hawke's Bay lea ua maea vaevaeina le faatulagaga o sone, a o Aukilani o lo o faatali pea. Tala fiafia le toe maua o le teineitiiti 2 tausaga lea na sue ananafi i le aoauli i sisifo o Aukilani. Afa le itula e 7 anapō, faamautinoa mai ai ua toe maua Willow ma o lo o saogalemu foi. O le itula e 2 e faapea na amata sue mai ai, ma o lagona faafetai na faaalia e le aiga agai i le community ona o le taufai tutū faatasi uma ananafi e sue le afafine. Afai e toe tu mai le Labour i le faiga palota o loma nei, o le a ia aveesea lafoga o le GST o lo o totogi mo fualaau aina ma fualaau faisua. Saunoaga nei a le Taitai o le Pati Chris Hipkins, a o ia fofogaina mai ai i le aso ananafi. I faatusatusaga ua fai mai ai le Labour, o le a faasao mai le isi $47 mo le 175,000 o aiga. O se fuafuaga o le a na o fualaau aina ma fualaau faisua felesi, e le taulia ai fualaau ua uma ona faamago ma tuuapa. O le aso muamua o Aperila o le 2024 e faapea e aloaia ai pe a taunuu. Ma tala faaiu, savali atu nei le 93 tagata maliliu o le mū tele i le motu o Maui i Hawaii. Faamaumauga lata mai nei na tuuina mai anapō ma le faamatalaga o lo o sue pea le isi faitau selau o tagata leiloloa. Ripoti a le Ofisa o Leoleo, o lea e na o le 3% o le nofoaga na faaleagaina i le afi. Ua oo i ai suesuega e faaaoga ai taifau sosogi ma ua faamaonia mai ai e le faigofie. Tusa ma le 544 fale na faaleagaina i le mū matautia lenei, ma o le 96% o lea aofa'i o fale o aiga. Tala na o le taeao, manuia le aso.